رمضان أهلا، مرحبا رمضان. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле. Бу бериулерибизде алгъа излеген соруубуз ол не затды? Соруу келеди, адам ораза тутады, алай а намаз къылмайды. Ол адамны оразасындан хайыр бармыды, ол адамны оразасындан хайыр джокъмуду? Мен ораза тутуп башлагъан эм да, намаз эталмай турама, ол джууугъум, бу джууугъум, сени оразангдан хайыр джокъду, ораза тутма деб алай айтханды, деб бу соруула кёб келедиле. Бу соруула кёб келедиле. Бу соруулагъа джууаб берирге тыйыншлы тюлбюз биз. Тюлбюз биз, алай а амалсызлыкъдан, намаз этмеген адамны халы къалайды? Намаз этмеген адамны халы къалайды? Намазны хакъы, борчу оразадан эсе аууурду. Оразадан эсе аууурду. Алимле тартыш болгъандыла, сахабала бирлешгендиле не затда, не тюрлю да башын намазлыкъгъа салмагъан, Аллахха сежде этмеген адамны муслиманлыгъа тергемегендиле, дейди. Сора бу затланы Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, гяуурлукъ бла муслиманлыкъны арасында намазды, ким аны къойса, ол муслиман тюлдю деген. Сора бу затланы барын да бирге джыйгъандыла, кими айтханды алимледен, ким аны борчлугъуна ийнаныб, этерге разы болуб эталмай турса, ол динден чыкъмайды, гяуур халда тюлдю деген. Ким айтханды, этерге излегенине къарамайбыз, этмей эсе, не тюрлю да намазын этмей эсе, башын намазлыкъгъа салмай эсе, джокъду анда ислам дин, муслиманлыгъа тергелмейди деген. Ол зат эртдеден бери тартыш келеди алимлени юсюнде, биз былайда ол затны айыраллыкъ тюлбюз. Къарыуубуз да, мадарыбыз да, билимибиз да ол затха джокъду. Алай а не тюрлю да, эй кесин муслиманлыгъа санагъан адам, къалай кёлюнг барады сени Аллахынга башынгы энгишге иймей джашаргъа? Аллах субханаху ва тагъала сени ашхы халда джаратыб, ашынгы, суунгу да бериб, юй-юйдеги да бериб, къуру адамны кёз кёрген ашхылыгъын, ниъматыны багъасы не барды? Не барды? Сора сен Аллахны аллай бир ашхылыгъы бла хайырланыб, Аллахынга башынгы джерге салыб бир сежде этмеген адам, халы бек къоркъуулуду. Къалайдады аны ислам динлиги, аны муслиманлыгъы къалайдады? Муслиманчылыкъ адамны къуру ичинде болмайды. Ичинде болгъан зат бери тышына чыгъаргъа керекди, кёрюнюрге керекди. Чыгъанакъ терекни юсюнде не алма ёсмейди, не кертме ёсмейди. Не алма ёсмейди, не кертме ёсмейди. Алма терекден ёседи алма, кертме терекден ёседи кертме. Ичинде неси бар эсе, бери санына да ол чыгъады адамны. Адамны иманы болуб, намаз этмей турургъа аллай зат болмайды. Аллай зат болмайды. Намазны борчлугъун, намазны этген, этмегенни къой эсегиз, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны заманында межгитге джюрюмеген адам, эртден джассыгъа межгитге джюрюмеген адамны ол эки бетлилигине белги болгъанды. Эки бетлилигине белги болгъанды межгитде намаз этмегени. Сора бизни бюгюнлюкде Файгъамбар кёрсе, Файгъамбарны сахабалары кёрсе, бизни муслиманлагъа тергерикми эдиле ала? Не халдабыз биз, бир къарагъыз. Не халдабыз биз? Амма оразалыкъда адамны джюреги да джумушагъан сагъатда, шайтанла да байланнган сагъатда, намаз эталмагъан адамгъа мадарды ол намазын башларгъа. Эй Аллахны къулу, эй Аллахны къулу, этме былай. Бюк белинги, бюк белинги намазгъа. Сен намазынг болмагъан адам, не тюрлю да намазынг болмагъан адам, сен кесинг намаз этмейин, сеннге джаназы намаз этилгенден не хайыр барды? Не хайыр барды? Сен кесинг ол затдан кери болуб тургъанлайынга сеннге джаназы этгенде не хайыр бар? Джокъду андан хайыр. Хайырын табаргъа излей эсе, адам кесин, белин намазгъа бюгерге керекди. Мангылайын намазлыкъгъа салыргъа керекди. Сеждеден мангылайында ызы болургъа керекди ол адамны. Ораза келиб тура эсе, бюгюнлюкде ашхы мадар барды сеннге, шайтанла да байланыб, адамны джюреги да джумушаб тургъан сагъатда, уллу ашхылыкъ барды, юйренмерге да, билирге да, трапыгъа джюрюб башласанг, межгитге, джамагъатха джюрюб башласанг, ораза айны ахырына адам намазына юйрениб, бегиб, бойсунуб къалыргъа уллу мадар барды. Эй Аллахны къуллары, иймегиз бу ашхы мадарны. Иймегиз бу ашхы мадарны, оразасын да тутугъуз бу ашхы айны, намазыгъызны да башлагъыз. Намазыгъызны да башлагъыз. Биз былайда айтмайбыз, намаз, оразагъыздан хайыр джокъду, хайыр барды. Намаз къылгъан муслиман, намаз къылмагъан гяуур деб, ол халда сёлеширге тюлдю бизни бюгюн хапарыбыз. Тилекчи болуб айтабыз сизге, эй миллетибиз, бу ашхы халны ийиб къоймагъанлай бир къадалыгъыз намазыгъызгъа. Бир къадалыгъыз намазыгъызгъа. Бизни аллыбызгъа эки стаканнга суу къуюб салсала, биринде оту богъанын билсек биз, ай, оту не затды, яды богъанын билсек биз, ичерикми эдик эки сууну да? Экисин да ичерик тюл эдик. Экисин да ичерик тюл эдик. Биринде оту барды деб къоркъсакъ, экисин да ичерик тюл эдик. Ол затдан кери болургъа излерик эдик. Бил, ол джарлы, намазгъа сюелалмай тургъан, сени юсюнгде алимле тартыш богъандыла, сен муслиманлымыса, тюлмюсе деб. Сени халынг бюгюнлюкде муслиманлы тюлсе деб, сен Аллахны аллында муслиманлыгъа саналмазгъа боллукъса. Сени юсюнгде алимле тартыш богъандыла. Намазы джокъду, бу муслиманлы тюлдю. Бу муслиманланы къабырларында асыралмайды, мунга джаназы къылынмайды деб, сени юсюнгде аллай тартыш богъандыла. Сен разымыса сени юсюнгден ислам динни алимлери ол затда тартыш богъанларына? Бир кесек зат амалтын, сыртынгы намазгъа бюгер амалтын, кесинги нафсынгы сындырыб, Аллахынга къуллукъ этер амалтын. Не халда тураса сен, къарнашым, эгечим, сени Аллах субханаху уа тагъала муну ючюннге деб джаратмагъанмыды? Не зат ючюннге джаратылгъанма мен? Аллах меннге бу ашхылыкъланы не ючюннге бергенди? Меннге Аллах бу затла ючюннге сорлукъ тюлмюдю деб нек сагъыш этмейбиз биз? Нек сагъыш этмейбиз? Адам ауушду, ашхы ишлери джабылды, бошалды. Аллахны аллына барсакъ, хар зат ачыкъ боллукъду, джетмегени да, джетгени да, хар зат ачыкъ боллукъду. Но артда киши къайтыб ызына намазын толтураллыкъ тюлдю, не оразасын толтураллыкъ тюлдю, къарнашларым, эгечлерим. Аллах субханаху уа тагъала бизни эм биринчи Аллахыбызны таныр ючюннге, Аллахыбызгъа къуллукъ этер ючюннге, Аллахыбызны бирлер ючюннге, ай, ангылаб къой, намазынгы этер ючюннге деб джаратхан сени. Башха зат ючюннге деб джаратылмагъанса сен. Не дуниянга да эркинленир ючюннге деб, не ашарыкъла сайлар ючюннге деб, не сабийле къураб, дуниягъа сингер ючюннге деб джаратылмагъанса. Бу дуния бизге берилгени, тынчайгъаны, тынч богъаны, биз дуниябызда кереклибизни тынч табыб, тынч алыб, заманыбыз Аллахыбызгъа къуллукъ этерик кёб болур ючюннге деб берилгенди. Бизге дуниябызда бу тынчлыкъла, юйюбюз да, джылы суубуз да, мешнабыз да, не тюрлюбюз да, бу ашхылыкъла, игиликле дуниягъа сингерге деб берилмегендиле бизге. Аллахыбызгъа заманыбыз кёб болсун, намазыбызны къылгъан тынч болсун, межгитге баргъанынг тынч болсун деб, уаллахи, хар къымылдагъаныбызгъа сорулгъан этерикбиз биз. Эй, бюгюн да намазлыкъгъа сюелалмай тургъан адам, оразаны башлагъан эсенг, альхамдулиллах. Альхамдулиллах, оразаны башлагъан эсенг. Иншааллах, оразаны къуру кесин къойма. Къуру кесин къойма. Намазын къош биргесине. Ораза тутуб башлагъан эсенг, ашхыса, иншааллах, намазын къош биргесине, трапыгъа джюрюрге кюреш. Сагъатда киши, мен билмейме, юйреналмайма деб, Аллахны аллында киши ол затны айталлыкъ тюлдю. Сагъатдача кёб зат джокъду адамгъа намазгъа юйренирге, намазгъа бегирге аллай зат джокъду. Адам аллына салыб, уллу харифле бла джазылгъан хазыр къагъытла барла, окъуб намаз къылыргъа барды эркинлиги. Бюгюнлюкде бизде республикабызда хар районунда аллай джер барды, адам бир кюнюн Аллах ючюннге деб бериб барса алайгъа, ол кюнню ичине анга намаз этерге юйретиб иерге хазырланнган джерле барла. Эй Аллахны къулу, намаз этмегенинге не джууабынг боллукъду сени Аллахны аллында? Не джууаб берликсе Аллах субханаху уа тагъала сеннге, намазынг нек джокъду сени десе? Намазны мен борч этмегенмеми сеннге десе? Не боллукъду джууаб? Джокъду анга джууаб. Джокъду анга не тюрлю да бюгюнлюкде джууаб, къарнашларым, эгечлерим. Кёб айтхандан хайыр джокъду. Аллах бла тилейме, бу сёзле адамланы джюреклерине тюшюб бир хайыр келтирсин адамлагъа, эшитген адамлагъа. Аллах субханаху уа тагъала намазлары болгъанланы намазларына бир бегитсин, а намазны татыуун, татымын ангылаб, ашхылыкъ бир берсин, алагъа къууанч бир берсин. Намазларына бегиялмай тургъан къарнашларыбызны, эгечлерибизни бу ашхы айда джюреклерин ачыб, динине, намазларына бир бегирге бир себеб болсунла, иншааллах. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك.